kokto makasai faikya teliamura babumoni rangkhol kamini anganwari sendaro plastic mairom manmani khoroksa bukhuk shakha amtui mairom rok machama bagino chwrai rok bohok rok sajak baina hinai tabuk lukurok ni singmungkhe omo haise joto chwrai ni protein ni bagai tei buma ognang ni bagai joto protein ni dal toktoi mairom joto anganwari eba integrated child development service eba ICDS ni bisingtoi naikol jago fiaba amtui hamya mairom rok machai chwrai bwsarok ni sak derakhe sabo barjana nai Kabui no man le man kha ko chrai rong ni 3 kilo mai rong ba amani ti ko chrai joto no man pai kha plastic man uporo borok tamu khai ka op khechiri mairung no man mani pore ferok ri kha mairung ferok ri feka hinke nung o mairung no le tabok tamu khaina boro jaga to nai sobna rok no ri phai ka sar no ang phon khlai kha logo ne sar mairung plastic mairung man kha sau san khai plastic ya sau Singke jano direct phone khlai ka bole tabok phaidi nai feka supervisor sir nai phaya ko nai phaya bo nai phine dehin kep nai phaya ko nai phai nani ko bukare inge tabok to man kha je cherai ro haste haganang tongko solo koro joto thayo no plastic mairung rok sawi bohor rok saw hene awai mung social media hoite joto na awai mung mana tabok inge oborong le tam kokko sanai borok to bohok dera kha doctor rok thang kha bo chawoi ko mairung riboi chawoi ano serom nai tabu para borok ba chrai ganang mamang chrai rok chakai tai borok bari nai no ferok kata mairung inge nung ke tabo o school tamo tongmane tini khechuri se songklak jeng mairung ko man mani plastic man mani ba phaile phai kha nung oroni school tamo babu muni para nung se tamo khlai tabo o school ko na dibar ka didimoni didimoni nin mungka hori ham rang ko angkana di mairom ani busuk ni bagai Elizabeth ani busuk bini bagai mairom naman phaimani ko Robert ni mairom man kha busuk man ko khechiri mairong le nong busuk rijak madam bai 3 kg obo chawai bohok rok sakha tai hospital bo thangkha bohok aboni bagai se tabok jeng oro phirogai rakha mairom enke o centrale bo district boy khobjak telmura ICDS telmura ICDS khobjak babu muni para tabok nini busuk le bohok de sajai tong tabok ani busuk bohok saman hamkha hospital thangai hamkha kuno सरकारनि बररok फाइदि नायफेका ताबो सुगजरा ओ सेन्टार नाय फाया खो तामो कक कुसाना मुजुक ताबो खास्तिनि तंको सं लुकुरंग न एबा गभर्नमेन्ट हापंग न हास्ते तंको लोकरक न सानान मुजुंग मानि अबहाय अंकनादि सेन्टार कबां तंगो बबो माइरं काहाम नायै जानानि अब थयै फान मानो अब बहक सामानि डाक्टर थाङै सानि busuk fan hammani boni bagai ang sana wngjak manika nini kami ka kini kami babu muni para orono nin mungka ani bumung Mongol Kumari